Televidente, danki, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos, nos amigo Murph Gario directamente for di Hulanda, cu kende nos bay conversa tocante su ekipo cu ta Amsterdam Pirates cu cual e ta na cabes den momentonan aki. Nos ta Time Out cortico asina cu nos bin bek, nos ta conversando cu Murph Gario. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Murph Gario di Amsterdam Pirates. Murph, bon tardi. Bon tardi, Craig. Bon tardi, bon tardi. Se acabó ta bonochi, mi sa esei, pero no ta problema. Tende, hermano, bo team a duna un bataya fuerte aña aki i tog keda kortico. Kiko a pasa? Ah, ma mi ta kere fe ora ku nos a kaba ku e playoff, ku nos a make e playoff, nos a tin tres siman ku nos a ta buskando team pa hunga kuné. Anto ya, nos no hunga niun team, of nos a haña team, despues nan a zeg af. Dus ya, nos mester a train, anto hunga inter squad, pero esei no ta sufisiente. Anto enan nos a bin tekort kontra HCW den e playoff pa final. Ta bai Holland Series. Wow, pica. Ey, tin peloteronan cu ta bandona boso ekipo? Si, den den seizoen mes m'a perde tres bate grandi, anto esei a a tabata kort den e wega di HCW pa bai final. Oh, awor bo tin cu bai yenele, con bo ta hacié? Ah, mi ta bes ta buscando, anto bes ta wak kico nos tin na e di dos team di nos. Pa nos pa yena e buraconan. E buraconan lo ta, ya, nan ta grandi pa yena, pero mi ta, mi ta kere den den nomber di Dios y den fe cu lo mi lea nan cu bon hungador cu disciplina. Wak, wak, bo papia di boso tweede team, dus boso eigen kweek. Tin e talento ei presente ei den? Sí, tin un par talento. Mi ta mi ta bisa Claret manera mi ta haña ku nan lo por draai un aña un tiki ku e ku e hoofdklasse anto un tiki ku e e e eerste klas di nos pa nan haña ervaring den e eerste klas den e hoofdklasse prome ku nan bin volledig den hoofdklasse. Nos ta papia di mucha yòn? Dus mi Sí, korekto. Ok. Tin talento yori. Eigen kweek. Um, um, awo, Juist. mi ta, mi ta imagina mi ku boso no ta kitando e posibilidad di buska otro pelotero tambe, djafó of di otro ekipo. Esei tambe ta sucediendo? Sí, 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 korekto, ya. Mi haña yen yamada kaba. Uh, anto yen uh, spekulá ku gainan ku ke bin seka mi kaba. Pero ya, mi no por, mi no por buska tur hende pasobra mi no ke Tin e meun problema ku mi ta tin aña aki ku muchu hende den team. Anto uiteindelijk nos a kaba ku un team ku weinig weinig hende. Dus nos a kuminsá ku un team grandi, anto uiteindelijk nos a kaba ku net djesun hende. Kiko pasa? Bij wijze van spreken. Kiko pasa? Hungadónan a bai bèk skol, hungadónan a wòrdu tabata geblesseerd, hungadónan mester a manda na di dos team, dus na e kweekteam pasobra nan no ta presta den e hoofdklasse. Dus tur esei a pasa, un guy a stop, otro guy a stop pasobra no tabatin sèn mas, òf nan a kere ku no tin sèn mas, pero nan a djis para no sèn pa nan paga e brandveiligheid na e gebouw. Anto un otro e mester a stop pasobra e mester a hasi operashon na su heup. Bo no por yena un buraco asina aki durante campeonato si algo asina sosode? E ta dificil, pasobra si bo no tin e gana na, sa como na bo farm system pa yena e buraco e ta bira dificil pa busca di otro team. Ya, ya, ya. Mester pensa riba dje si, pasobra cu e no ta un caso excepcional, e por presenta un bia mas. Corecto, corecto. Anto p'esei mes mi tin ku buska e gainan hopi bon pa yena e burakunan i kuminsá ku nan puna mi 42 wega sin un blesura. Wow, kondishon ta konta ta. Korekto. Loke bo ta bisando mi, kisas falta di kondishon tabata tin algu di ber ku den e blesuranan? Mi ta kere e blesuranan a bin pasobra hopi gainan no ta ta hunga regular, pasobra ta tin un tim muchu grandi. Pero mi ta kere e blesuranan tambe a bin pasobra gana no ta ta hasiendo nada mas tijdens e seizoen. Dus nan no ta bai nan gym of kiko. Anto ya, esei esei por ta tambe ta un motibu dikon e blesuranan a yega. Wow. Televidente, laga nos hopi time out kortico asina ke nos bin bek nos mas ku Murph Gario, coach di ekipo di Amsterdam Pirates. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Murph Gario, e direktor tékniko di ekipo di Amsterdam Pirates di Hulanda. Ey Murph, bo ta mira kiko bo mester, kiko mester hasi pa pone Amsterdam Pirates bek na su lugar den beisbòl hulandes? Sí, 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 korekto. Mi tin ku bai buska un par di hungadó ku ta pas den tim. Anto pa yena e burakunan ku mi ta bai pèrdè. Paso mi tin un un legende ku ta bai stòp, ku ta Kenny Berkenbos, ku a hunga binti plus aña den hoofdklasse. Djeseis òf djeshete aña na Amsterdam. Anto el a pone un strep, un strepi patras di su nòmber ku e ta bai stòp otro aña. Anto e tin 38 aña. Wow, wow. E tarea no ta, e ta parse fácil pero no ta. No ta fácil, wak. Wak, nos no ta, nos no ta manera Major League ku bo ta gana hopi sèn. Pasobra kinan gana, hopi di gana ta hinka hopi esfuerso pa un akinan, pasobra ta nan hobby. Anto nan ta purba hasi nan best te kuantu ku nan por. Pero ya, ora bo kuminsá haña famia ku yu ku konei, ya, e ora ei e kosnan ta kuminsá tèl op. Anto ta yega un momento ku bo ta bisa bo mes van, Mas si pa mi plezir, awor ta genoeg, awor ta nu tijd voor de familie. Bo ta mira. Awor ta tempo pa famia. Bo ta mira e maneho di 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 e directiva di baseball na Hulanda draai back e situacion di e e A-status? Bo sa mi ta mi ta spera, mi ta wens nan heel veel succes pa nan haña e A-status back, pero mi no sa si e ta bai cambia con e baseball ta bayendo awor na Hulanda aki. Sa mi no por bisa bo eerlijk. Paso si nan haña nan A-status, kiko ta bai pasa? E gana ta bai train mainta, ta ta kuantu team ta bai tin gana ku tin A-status? Ta Neptunus so o ta Neptunus ku ACW? Dus nos no sa ki ta bai pasa. Pero ami no ta wak si nan haña A-status ku e beisbòl lo kambia. E kos ta ku e bond mester kambia e beisbòl kinan na Hulanda. Dus kuminsá hasi kosnan mas leuk pa e hungadó i pa publik instead di base riba a status a status. Pasobra baseball tambe ta bayendo atras si bo no hasi algo pa e hungadónan òf pa e clubsnan pa nan desaroyá nan hungadónan mas mihó. Òf mara mara e antal a status pa e hugadónan di den pa kada team na un kantidat. No bisa un team lo por bisa e ta bai ku dies, bo a komprende? Kada team si ta dies team tin. Òf ta seis team tin den e kaso akinan. Kada team haña dos òf tres. E ta bai yuda mas ora bo ta strukturalmente bezig ta trahando riba un desaroyo. Korekto. Anto e momento aki e ta manera e ta na dos team so. Wow. E A-status, si si nan haña A-status ta bai ta na dos team so. Dus ya ami no ta wak ku e A-status ta bai kambia e beisbòl. Ami ta haña ku e bond mester bai hasi algu pa kambia e manera ku e beisbòl ta bai na awo. Kinan na Hulanda nan tin ku hasi algu. Anto e A-status no ta bai yuda. Pasobra e A-status ta pa hungadónan ku ta den selekshon i no pa e clubsnan. Ki tempu boso ta reanudá reanudá boso preparashon pa binti binti sinku? Nos a kuminsá kaba ta buska un hungadó, anto nos ta bai kuminsá na desèmber ku Dios ke. Nos ta kuminsá train, bai gym, bai landra, ku e kosnan. Oh, great, great. Dus boso tin un plan kaba traha? Sí, mi plan ta tur aña mesun kos. Oh. Si nos bai bek den binti binti kuater, kon e aña bai pa bo? Kon bo haye? El a bai, mi sa klaridat bera, el a bai hopi bon, ku ups and downs, pero nos a bataya te e ultimo dos weganan den playoff. Ya, en nan nos a tin e tres bate grandinan ku nos a pèrdè. Pero ya, e gainan a duna tòg nan bèst pa bringa e ultimo dos weganan, anto si mi wak ful e seizoen, ya, mi ta trots, mi ta hopi contento di loke e gainan a hasi, pasobra nos a sali di dos lugar den regulier competitie, anto despues nos a sali di tres lugar den ful e competitie. Dus perdiendo jugadornan di talento of jugadornan clave di bo team, toch bo keda lucha ku e team pa yega sikiera den e playoff final. Korekto, korekto. Anto e ta e e e bisa bo Eric e m'a kuminsá ripará ku e gainan a kuminsá bira mas uní ku otro ora nos a pèrdè tres gaina ei. Pasobra nan a kuminsá pensa van hey, nos tambe ta belangrijk, nos tambe ta importante pa e team. Anto nan a kuminsá step up. Anto nos ya, manera m'a bisa Clara den e kompetisi begin nos a bringa pa sali dos lugá, nos a hasi hopi bon. Anto den playoff ya, nos a kai nèt nèt tekort kontra ACW. Pero mi no ta ta manera rabiá òf mi no ta ta manera tristo. Mi ta ta kontento pasobra mi sa bo eerlijk kon nos a hunga e dos último weganan, no, ya, nos no a meresé pa bai final. Anto, ya, esei mi por bisa manera, manera e, e ta. Oh, great, great, Nos kontento. no a meresé. Anto p'esei, p'esei hasi wei ku Neptunus a bai, anto ya, Neptunus a hasi loke nan mester a hasi, anto job well done. Wow, televidente. Job well done. Een oprechte opinie, manera nan ta bisa, e ultimo kinan di nos amigo Murph Gario. Berdaderamente pa un team pasa den su momentonan duro, perdiendo jugadornan clave den final, e ta hopi duro pa wanta e team den mesun ritmo. Pa nos bisa imposibel. Entonces bo ta imagina bo ku tin manera laga mi koi Dodgers den e kaso kinan hungando World Series ta perde Betts, ta perde e pitcher Flaherty, kuater sinku jugador klave. Ey brother bo por tin shen shen jugador mes den bo farm system pero awor kinan ta e momento ku bo tin ku bria ku e mihonan ku bo tin. Hermano e aña aki ta ta un bon ta ta un bon leerjaar pa bo. Mi ta spera Sigur, bo sa, mi ta spera ku pa otro aña nos por mira Pirates back kaminda ku e tabata pasobra ku boso ta pertenesé na e top na Hulanda na e momentonan aki. Thank you hermano.